بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم للالتحاق بقناتي، قناة ام عبد الرحمن. فيديو خاص ب la troisième année moyenne، الثالثة متوسط، اقوى مراجعه في مادة الفرنسيه، خاصة بالفرض الاول. هذا الفيديو فيه جميع الدروس اللي قريناهم، تابعوا معايا راح اكيد تتمكنوا من grammaire، conjugaison، orthographe et vocabulaire. نبدو على بركة الله. Barre l'intrus dans chaque liste de mots، يعني شطب على الكلمة الدخيلة في كل خانة، في كل قائمة. Dégât، dommage، enquête، perte. Dégât هي تلف، dommage ثاني تلف، enquête هي تحقيق، perte هي ثاني تلف أو خسارة. Percuter، heurter، couler، toucher. Percuter هي يصطدم، heurter هي كذلك يصطدم، couler هي يتدفق، toucher كذلك يصطدم. Causer، prévenir، engendrer، provoquer. Causer هي يتسبب، prévenir هي يحول دون، engendrer هي يتولد عنه، provoquer يتولد عنه أيضا. وراها الكلمة الداخلة في كل قائمة. أروح للتمرين الآخر، le champ lexical، يعني الكلمات اللي عن نفس الحقل الدلالي لنفس الكلمة. Classe les mots suivants dans la bonne colonne. عندي مجموعة من عندي ربعة تاع les colonnes: accident، insolite، méfait، catastrophe naturelle. Accident هي الحادث، insolite هو الشيء الغريب، méfait هي الجريمة، و catastrophe naturelle هي الكارثة الطبيعية. نقرا الكلمات الموجودة عندي واللي عطاها لي: inondation الفيضان، vol طيران، تسونامي، volcan هي البركان، étrange شيء غريب، excès de vitesse سرعة مهولة، signalisation إشارة المرور الضوئية، إشارة الضوئية المرورية، exceptionnel شيء استثنائي، bizarre غريب، mort قتلى، blessé جرحى، inhabituel غير معتاد، غير اعتيادي، extravagant، ambulance اللي هي سيارة الإسعاف، agression vitesse سطو سريع. كل كلمة من هذو ديرها في مكانها المناسب باش نديرو الحقل الدلالي لكلمة accident وكلمة insolite، كلمة méfait وكلمة catastrophe naturelle. كل كلمة نديروها في هذه الخانة تعطيني le champ lexical تاع accident، وبقية les colonnes كذلك كذاك. Complète avec les mots du champ lexical méfait، catastrophe، accident. نكمل هذا الفقرة بكلمات الحقل الدلالية تاع méfait اللي هي جريمة، catastrophe naturelle هي كارثة طبيعية، و accident هي حادث. Naufrage هو الغرق، évacuer ينقل، séisme هي الزلزال، cambrioleurs هما اللصوص، dégât تلف، victimes ضحايا، وتسونامي. Cette sécheresse a fait beaucoup de aux paysans. هذا la sécheresse هي الجفاف، هذا الجفاف شكل كثير من واش الفلاحين. Les blessés ont été vers l'hôpital pour être soignés. الجرحى نحو المستشفى من أجل علاجهم. Un avion a secouru les du bateau. طيارة انقذت شكون تاعش السفينة. نوصلوا كذلك الجملة باش نكملوها بالكلمات. عندي les ont été arrêtés par la police pour les interpeller. قبضوا عليهم، توقفتهم الشرطة. La semaine dernière، un fort suivi par on a frappé le Japon. الأسبوع الماضي قوي مصحوب ضرب اليابان. هذه هي الجمل. نروح الآن التمرين الرابع. عندي voici les indicateurs de temps et de lieu، classe-les dans le tableau ci-dessous. Voici les indicateurs de temps et de lieu، classez-les dans le tableau ci-dessous. عندي indicateur de lieu هي ظرف مكان، indicateur de temps هو ظرف زمن. الكلمات عندي à Oran في وهران، hier soir أمس مساء، la semaine passée الأسبوع الماضي، le 15 سبتمبر 2020 en Italie في إيطاليا، dimanche à 19h30. Dans la région de Saïda، في نواحي سعيدة. Cette semaine، هذا الأسبوع. Dans la commune de عين الحجر، في بلدية عين الحجر. Le week-end dernier، نهاية الأسبوع الماضية. عندي نواصل كذلك نقرا كاع التمارين ومن بعد نتقاسموا الحلول. Conjugue les verbes entre parenthèses au passé composé. عندي مجموعة من الافعال ومجموعة من نصرفهم حسب الضمير اللي يناسبهم. هنا ما عطانيش كاع ضمير، عطاني اسماء. كي نشوف الاسم في المفرد يمالي il ولا elle، كي نشوفه في الجمع يمالي ils avec s ولا elles avec s. عندي le verbe هنا progresser، وعندي هنا l'incendie، عندي le verbe évacuer، وعندي les éléments de la protection civile، عندي causer و les inondations pluriel، عندي commettre وعندي le chauffeur وعندي descendre la police routière. Le verbe اللي يتصرف مع être نصرفه مع être، واللي يتصرف مع avoir نتصرفه مع avoir. ماذا بيك توقف كاع الفيديو، حاول فيه وحدك، ومن بعد اكيد راح نتقاسموا الحلول. نروحوا للحلول مباشره. عندي هنايا je barre l'intrus، يعني راح نشطب على الكلمة الغريبه. الكلمة الاولى هي enquête، الكلمة الزوجة هي couler، الكلمة الثالثة هي prévenir. Enquête، couler et prévenir. بالنسبة le champ lexical، عندي هنا accident، excès de vitesse، signalisation، mort، blessé، exceptionnel، bizarre، inhabituel، vol، agression vitesse، agression vitesse، inondation، tsunami، volcan. هادو تاع l'accident، الحقل الدلالي ou bien le champ lexical تاع l'accident، le champ lexical تاع insolite، le champ lexical تاع méfait، le champ lexical تاع catastrophe naturelle. بالنسبة للكلمات هنايا dégâts، évacuer، les victimes du naufrage، ضحايا الغرق. الجملتين المتبقيتين عندي les cambrioleurs، لصوص، séisme، زلزال، تسونامي. نروح les indicateurs de lieu et de temps. À Oran، en Italie، dans la région de Saïda، dans la commune Ain Hajar. Hier soir، la semaine passée، le 15 septembre 2020، dimanche à 19h30، cette semaine et le week-end dernier. بالنسبة la conjugaison: a progressé، ont évacué، ont causé، a commis et descendu. هادو اللي مع l'auxiliaire avoir ما كانش هنايا l'accord، كاع le verbe يكمل بال é. بصح اللي يتصرف مع le verbe être، حنا هذه est، هنايا la police féminin، alors نزيد ال e de féminin. اتمنى لكم التوفيق في هذه الفروض، والى اللقاء في فيديو اخر باذن الله تعالى.